Teutrok u rumoh deh ikhém sidroe. Ha? Nyan bak ipeutheun cinta terpendam keunoe. Ha? Meuninggai. Manusia itu punya keinginan. Cuman bak tapeutheun bak keinginan nyoe peuki. Nyan geubri pahala lé Allah. Hai peue mainan, peue nyoe bukan bak tapeutheun droe bék rhot bak buet salah. Bék rhot dalam masalah meunan-meunan, hai tapike lé geutanyoe nyan, hai tatheun ju karena hai tapike. Teungoh uroe kiamat brat that-that, maté brat that-that, dumpeue brat. Takubah teuh, tapet mata. Peue meunyan geubri pahala syahid? Na aneuk dara ataupun na aneuk muda galak keu sidroe aneuk dara, lé aneuk dara nyan galak keu sidroe aneuk muda, meusidroe ureueng hai peugah. Hai khém-khém, teutrok u rumoh deh khém sidroe. Ha? Nyan bak ipeutheun cinta terpendam keunoe. Ha? Meuninggai. Karena peue ka imé-imé? Hana peugah-peugah. Meusidroe ureueng hai peugah. Bak ureueng nyang digalak nyan hai peugah, bak ureueng laén hai peugah. Cuman ipeugah bak Allah Taala. Ipeutheun ata nyan. Imeudoa bak Allah, meunyoe teukeudi meunyoe jroh, gét, "Ya Allah, seulamat lôn donya dan akhirat, beujodoh lôn." Nyang meunan sagai peugah bak Allah Taala sabe-sabe. Oh watée hana ipeugah biet-biet, menderita dudoe sakét. Sakét meuninggai. Pakon meuninggai? Karena cinta tak sampai. Ha, nah. Nyang karena nyan meuti. Geubri pahala syahid lé Allah Taala. Akhirat saba. Orang meureumpok pahala syahid, sakét that. Ha, nah. Sakét, trok bak tingkat mubu lumpah. Ha. Maka dalam hal nyan, apalagi buet nyang tanyoe peubuet nyoe, buet nyang ata memang geupeurintah beutapeutheun droe.